Ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksotai, ia angni kan·dikgipa Sastroni kattarangko skie agane on·anina, talate on·anina, rimchaksotaina kusi ong·bea aro rimchaksoa. Da·alde anga na·simangna Pagan Enter the Church, chong·motan songsarikrangni dakbewal rikbewalrang mai dake an·chingni Kristianni dakbewal rikbewalna ga·napaha. Uarangni gimin na·simangna da·alde anga agan talate on·atna gita sikenga. Uni gimin na·simang ia video-ko knae nibo aro bon·e nie nibo ine anga na·simangko skanggipa mol·molchengna kusi ong·begen. Ino aganenga, da·ororo an·chingni chasongo toromni gita ong·gija dakbewalrangko bang·en Kristianni maniani dakbewal dake ra·gataha. An·chingde uija, an·chingoni bang·an uija. An·ching je dakbewalrangan an·ching Kristianni dakbewalrango dongjachim. Ua indakgipa dakbewal rikbewalrangko da·aro an·chingni chasongo bang·en ra·napaha inemna iano janapenga. Aro ia ra·napaanira da·o ong·ja, mijalo ong·ja, mija bilsiba ong·ja, 19th century-oba ong·ja. Indiba ian nang·ni aro angni atchina skangan iarang ong·manaha. Jekon agangenchimode Dark Ages ba andalgipa chasong jolo janggi tanggipa Kristian dolrang, ia chasongo mingsing minggamako man·gipa, niksenggipa Kristian dolrang, songsarikrangni dakbewal rikbewal, cholon bewalrangko Kristianni dakbewal rikbewal dake ra·napaha. Basako Dark Ages-ni somoio, andalgipa chasongni somoio. Jekon 538 AD bilsioni 1798-ona ia bilsirango ia ong·gnirang, ia ong·anggiminrang chu·sokangaha. Aro ikon 1260 salrang ba bilsirang ine agana. Ia somoion bang·a Kristianni dakbewal ong·gijagipa niam ritirangko, dakbewal rikbewalrangko an·ching Kristianni dakbewal rikbewalona ra·napaha. Aro ian basako an·ching itihasko niatgenchimode, ian brigipa mohor ba gure bokdal kepni chasongoni a·bachenge bilsi 1260-rangna kingking ong·aha. An·ching Parape·ani kitapko poraigenchimode niken, an·ching mohor ge·sniko niken. Ia brigipa mohorni chasongo, gure bokdal kepgipa chasongni chasongo ia niam ritirangko, ia dakbewalrangko ra·napaha. Aro ia somoio mingsing minggamako niksengko man·gipa Kristianrangara darangba dongja, Roman Catholic-ni agre. Uni gimin ia Roman Catholic-ni a·gilsak gimikko ganggope sason ka·miting somoirango iarang ong·angaha. Uamangni somoiosa bang·a toromni gita ong·gija dakbewalrangko aro olakkiani bewalrangko, songsarek ba mite olakkigipa dolrangni dakbewalrangko toromona, chong·motan Kristianrangni dakbewalona, Isolko olakkiani bewalona ra·gatbachengaha. Nibo ripengrang, mai mairangko ra·napaha, na·simangna anga sulsul aganatgen. Indakesa da·alona kingking ua ra·gatgimin maniani bewalrangko an·chingni chasongonoba mamung am·esandie niagrian ja·rikengkua ine an·ching nikna gita man·gen. Da·o an·ching chasongo Mai nama, mai namja, mai ong·a, mai ong·ja, mai dakgipa maniani Kristianni bewal, mai dakgipa maniani Kristianni bewal ong·ja, an·chingni chasongni Kristianni da·ode am·jajok, sandijajok. Indiba jekon mikkango chakaka, rim·gaka, nikaka, ukon da·oni an·chingni chasongni Kristiande bebe ra·ejok. Ong·ama, ong·ja, ukoba am·jajok. Iara mai dake ong·ba, ukoba sandijajok. Iara maini a·sel dake ong·enga, ukoba an·ching am·jajok. Indiba an·ching Kristian ong·on, Sastroni gita melijaengode, Baibilni gita an·chingni olakkiani melijaengode, an·ching ua gimikkon am·na sandina nanggenchim ripengrang. Aro indake am·jaode sandijaode an·ching mamung dakeba chong·motgipa kattarangko an·ching uina gita man·jawa. Ua Sastroni gita ong·gija toromo ra·gatani bewalrangkosa Reformation ba namatpilani kamko ka·gipa dolrang, chong·motan Martin Luther-mangni dolrang dakdilbachengaha. Skango Dark Ages-ni somoio, andalgipa chasongni somoio, gure bokdal kepkepni chasongo, songsarni dakbewalrangko, mondolini dakbewalona, Kristianni dakbewalona, Isolko olakkiani bewalona ra·napajok. Da·ode ua ra·napagiminko Reformation dolrang, chong·motan Martin Luther-mang, Sastroko poraie niaha, am·e niaha, sandie niaha. Aro uamangni am·e sandie nianio Sastroo meligija bang·a Sastrona on·dape Kristianni bewalo manina ra·gataniko uamang bang·en nikaha. Bang·en am·e sandio nikaha. Indakesa uamang, aiao, iade Kristianni bewalo indaka daka rikanide dongja. Ia indakgipa bewalrangde an·ching Kristianni maniani bewalo dongja ine uamang protest ka·bana a·bachengaha. Sastroko poraie, ong·gijako uamang jegale, namatpilanina kamko ka·giparang, Reformation dolrang, iako dakdilbachengaha. Da·ode iako dakdilanio ino aganenga. Martin Luther, Roman Catholic mondolini ong·kate, uamangni Sastroni gita ong·gija maniani bewalrangko list ka·e nio, ming 95 thesis-rangko man·aha. Aiao, ripengrang. Martin Luther saksa Catholic toromo bebe ra·gipachim. Indiba, Sastroko poraie niora, Sastroniko am·e niora, Sastroming meligijarangko, Sastroni gita ong·gijako, Sastroni skiani gita ong·gijagipako am·e sandie nie nio, Martin Luther ming 95 point-rangko, ming 95 thesis-rangko man·a ine aganenga. Mingsa minggni ong·ja ripengrang, ming 95 thesis-rang, ming 95 ong·gija dake Sastrona on·dape, Sastroni a·paloniko Kristianni dakbeona ra·bae, Kristianrangni maniani bewal dake ra·gataniko ming 95 gualanirangko, daksetanirangko, ra·gatanirangko Martin Luther nikaha. Indake chanchie ua ia ming 95 thesis-rangko chong·motan ong·ja ine nikahon, biara mai dakahana, ia gimikko jegalna gita a·bachenga. Jegalna gita altuagipa katta ong·ja ripengrang. Indiba Martin Luther bebena chadenga. Sastroni kattana bia kimkime chadenge, Sastroni skia gita skina bia an·tangko on·kange, jegal dilchengbana gita a·bachenga. Indide chanchie nibo ripengrang, da·ororoni Kristian ma·mal dolrangni bebe ra·anio Sastroni gita ong·gija songsarikrangni dakbewalko ra·napaani, Mite olakkigiparangni dakbewalrangko mondolina ra·napaani ming 95 donga. Ia ming 95-ko anga na·simangna da·alo bon·ede aganatna man·jawa. Indiba mingsa mingsa dake anga na·simangna talatna jotton ka·gen. Unigimin ia ming 95 gimikde an·ching changsano ma·sianade namen rakgipa katta ong·a. Unigimin da·alo an·ching ia ming 95-ni mingsani giminsa na·simangna aganatchengna gita sikenga. Ia skanggipa na·simangni talatna sikgipade crozier staff. Chong·motan staff of bishop, shepherd crooked stick ingipani bidingo. Chong·motan crozier staff ine ua, indake gonggegipani, chatta ga·gong gita dakgipa gol·dik. Chatta, an·ching chatta ga·gongode uia. Ua dal·gipa chattani ga·gong indake gonggea ino, indake crooked dakaha. Ia indakgipa chatta ga·gong gita dakgipani gol·dikni gimin da·alo na·simangna agane on·atna gita sikchenga. Aro ikon bishoprangni gol·dik ba mes nirikgipani gonggegipa gol·dik ineba iko minga. Ia crozier staff ba ia gonggegipa gol·dikko Mesopotamia a·songni gitchambatsranggipa raja aro uamangni mite domi gat jako rim·a gnangchim. Sawana? Name knabo. Ia indake gonggegipa chatta ga·gong dakgipa gol·dikko Mesopotamia a·songni gitchambatsranggipa uamangni olakkigipa domi mite, domi gat minggipara ia indake gonggegipa gol·dikko jako ra·a dongachimna. Sawa? Mesopotamia a·songni gitchambatsranggipa mite, domi mite, domi gat. Ia an·tangni jako ia gol·dikko ra·a dongachimna. Ia gonggegipa gol·dikko, crooked staff-ko. Ua gol·dikni ortoa chipu ba mikka riprapani bil gnangchim. Da·ode ian dake gonggegipa chatta ga·gong dakgipa gol·dikni ortode, miksonganide, meaning-de, maina, ia gol·dikora mikka riprapani dakgipa, mikka riprapatna man·ani bilrang gnangna, aro ikora ia ku·chokchibakde, ku·mangchibakde, chipuni bimango tariana ia gol·dikkora. Unigimin ia gol·dikkode mikka riprapatna, lightning bolt, mikka riprapatna man·ani bilrangba gnangna ia domi gatni jakkalgipa gol·dikko. Da·ode ia apsan dakgipa gol·dikkon Egyptrangni salni mite Orisis, sun god ba jako ra·a dongachimna. Ia Mesopotamia a·songni domi gatsaniko jako ra·a dongjana, indiba Egyptian-rangni olakkigipa mite Orisis, sun god, salni mite ingipaba ian dakgipa chatta ga·gongo dakgipa gol·dikko jako ra·a dongana. Indide sakgni ong·angenga ne, skanggipa Mesopotamia a·songni domi gat, gnigipa Egyptrangni salni mite Orisis, ia sakgni miterangsa ia gol·dikko jakkalachimna, a·bachengode. Da·ode Greekrangni mite Athena. Knabone? Greekrangni mite Athena minggipaba ia gonggegipa chipuni bimango tarigipa gol·dikko jakkalana, Greekrangni mite Athenaba. Iara goddess of wisdom and war. Ia miteara seng·aniko, uianiko, ma·sianiko, aro dakgrik dinggrikaniko ong·atgipa, on·na man·gipa mitena ia Athena minggipade. Ia miteba, Greekrangni miteba ia gol·dikko Indake ong·gegipa goldikko jako ra·a dongachimna, chipuni bimango tarigipa goldikko jako ra·a dongachimna iaba. Athena miteba. Aro iani, ia goldikni symbol-ara, miksonganiara, symbol of power, bil gnanganiko, bilakaniko miksongani ong·ana. Ine ong·tide Greek-rangni mite Athena, ia goldikko jakkalanichi, bang·a aiao inmangipa bilrangko ka·na man·a ine mingna an·ching nikatna gita man·gen. Da·ode ia gonggegipa chipuni bimango tarigipa goldikko bijangchigipa chasongo, Middle Ages, asol golpona da·o sokbaengjok, ripengrang name knatibo. Ian dake gonggegipa chipuni bimango tarigipa chatta ga·gong dakgipa goldikko ia bijangchigipa ritcha bilsirango, Middle Ages ine agangen. Ia bilsirango Catholic mondolini dal·dalgipa toromko dilgiparang, Pope-mang, Bishop-mang, Cardinal-mang, an·tangtangni jako bisongba ia goldikko ra·ahana. Sani, miterangni jakkalgipa goldikko toromko dilgiparang, Roman Catholic-ni toromko dilgiparang, dal·dalgipa dilgiparang, Pope-mang, Bishop-mang, Cardinal-mang, iamang ia goldikko bisongba an·tangtangni jako indake rim·jokna, ra·jokna. Aro uamang indake aganaha. Maike aganana, ia goldikko uamang ra·aiasan ong·ja. Inde maike aganana, ia gonggegipa goldikan mes nirikgipani goldik ong·a ine bisong aganchengahana. Bijangchigipa ritcha bilsi jolango Catholic mondolini dal·dalgipa dilgiparang goldikko jako an·tangtangnaba ra·ahana. Ia chipuni bimango tarigipa chatta ga·ong dakgipa goldikko. Aro ia goldikde namade mes nirikgipani goldikna kraade, ine mingna mes nirikgipani goldik ine bisong bimung mingchengjokna ia goldikko. Shepherd's crook or shepherd's staff ine bisong bimung donbajok. Mes nirikgipani goldik ine bisong bimung mingbaha. Da·ode uamang dake an·tangtangni jako ra·e mangmang bon·ataija, donaija. Indiba maidake dakana bisongara? Aro indake uamangara Jisuni noksarangko salatahana. Jisuni noksarangko art ka·ate, drawing salate, noksarangko salate, Jisuni jakoba ia gonggegipa goldikko rimatahana. Jisuni noksarangko salima, Jisunaba ia gonggegipa goldikko, ha, nang·naba ia goldikko, ingipa gita Jisuni jako ia goldikrangko rimate, noksa sale, drawing sale, mesokatahana manderangna. Maini gimin, Jisu mes nirikgipa ong·ani gimin, ian mes nirikgipani goldikna kraa ine mingna, Jisunaba, Jisu noksao ia goldikko noksa sale mingna, binaba goldikko on·chapatjokna. Salchapaha uni ortode. Da·ode chanchie nibo. Songsarerangni, mite olakkigiparangni dakbewalara, ia an·chingni Kristian dakbewalona ia mingsa ga·napajokna. Napahana. Ia chatta ga·ong dakgipa goldik, jeon Kristianni dakbewalo dongjachim. Ia goldikko, mite olakkigiparangni goldikko, miterangni goldikko, an·ching Kristianni dakbewalona, bijangchigipa ritcha bilsio, Middle Ages bilsi jolo, an·tangtang jako ra·ahana, aro Jisu noksako sale mingna, Jisunaba, Jisu baksaba ia goldikko on·chapahana. Da·o an·ching an·ching uia Jisude namgipa mes nirikgipa ine agana. Yes, Jesus is a good shepherd. Oe, Jisude namgipa mes nirikgipan ong·a. Iako an·ching jena man·jawa. Angaba iako jea aganjawa. ong·ja ineba anga aganjawa. Jisuni namgipa mes nirikgipa. Even though he never used such a crooked staff. Jisu namgipa mes nirikgipa ong·oba, Jisude indai dakgipa gonggegipa goldokode pangnaba jakkaljana. Pangnaba jakkaljana aganenga. Instead, Jesus command his 12 disciples not to take anything with them as they were going out. Nibo Jisu maiko aganenga. Jisu an·tangban goldokko jakkaljana, an·tangba goldokko jakkaljana. An·tangba jakkaljana. Aro ua Jisu aro uni sninggiparangkoba jakkalnabe ine beng·ahana. Bano sea, Luk odhai 9 pod 3-ko anga na·simangna poraiatgen. Luk odhai 9 pod 3. Iakai. Aro ua uamangna aganaha, ramaona goldok, dokra, cha·ani ba tangka mamungkoba ra·bitnabe. Aro na·simangni chola kinggni dongjachina? Iano mongsongbate anga goldokko ra·bana gita sikenga. Jisu sninggiparangko ramaona goldok ra·bitangnabe inesa aganenga. Da·ode Jisuan uni sninggiparangko goldokrangko jakkalna beng·ode, indide Jisuara goldok jakkalgenma? Jakkaljawa, ripengrang. Anga jeko jakkalja, ukosa anga gipinrangna ge·etgen. Ukosa anga gipinrangna agangen. Uni gimin, Jisu nama mes nirikgipa, mesrangara sawarang, na·an, angan, an·ching uni manderangan mesrang ong·a. Jisu an·chingko goldokchi sason ka·ama? No. Ka·ja. Ia goldokde, Jisuni goldok ra·bitanide, Kristianrangni origin ong·ja. Kristianni dakbewal ong·ja. Jisu an·tangba goldok jakkalja. Sninggiparangkoba Jisu goldok jakkalna beng·a. Uni gimin ia goldokde an·ching Kristianrangni dakbewal ong·ja ine an·chingna sakkirangko on·enga. Aro ian Martin Lutherni ming 95 thesis am·e nie nikgiparangoni mingsa ong·a, ripengrang. Uni gimin, ka·sara ripengrang, da·alo na·simangna ia kosan anga aganchengataenga. Changgipino anga minggipinni gimin aganatgen. Aro ua minggipin ja·mano anga aganatna sigiparangba na·simangna gisiko nangatani ong·gen ine anga bebe ra·a. Na·simangni ia videoko chakchike bon·e nianina na·simang sakantikon mitela. Na·simangna Isol bang·bee patichina angni bi·a. Pilakkon mitela.